paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanen nun nga bida tayo anay Kapitan Enteng. Ay pare Jopay, pusam ka di dito ag miyaw-miyaw dito'y abay titirsina ni Marikwanang. Saan? Marituyang. Pusa ti karuba da ita. Apay ngamin aya. Ay, maday. Maday. Ha? Anya ti maday? Ay, dakas ti panagmiyaw na iti kastoy nga oras. Anya? At dalakit di agsakit. Wenno matay a kaaruba no agmiyaw ti pusa iti kastoy nga oras ti aldaw. Anya? Di ka man mangbutbutang, marituyang. Ay, sanak amang butbutang pare Jopay. Dakas ti ipasimuda ag ti pusa nga agmimiyaw. Ha? Sumangam ti dakas nga ipasimuda ag ti pusa pare Jopay. Anya nga iti pang sumangkaw, marituyang. Ikanak iti kwarta nga igatang ko iti sardinas di tatersina ni Marikwanang. Tapno sigurado amasumang ti dakas nga ipasimudaag ti panagmiyaw ti pusa. Kaya kasto ti rignak dungaw. Anya aya ti marikrik na... Nagsakit ti bagbagik, agraman ti ulawk. Anya? Dan samot sin ng gamod kanyak. Na, sino kumamot ti manggamod kan ka? Dagiti manggagamod pagsakitan damot ti ulo kun bagik. Ay, aginanakalaang Inteng. Amangan no nabannog kalaang. Nalabit akas tadung. Pikpikam nga ti patong ko tamaturugak. Anya? Apay, ubing ka abase tapno pikpikak tapatong mo amaturog? Sige na. Aprosam ti buok ka. Ibagang paya. Maturog kan inting. Na. Anya? Ay, sumardang ka man, Inteng. Sige na. Tapno kay kayat ka nga asawa. Ay, saan kan nga ubing abase? Tapno aramidak ti kasta. Sige na, dunggo. Ay, di nakarakopan na kasta, Inteng. Kas kala ubing nga marakop. Agraraman. Papanam ko raw. Mapanak at pasada iti tricycle na natuyang. Apay ka day. Ay na, agan-anad ka iti panagmani home ko raw. Ha? Apay na ibagam ti kasta? Dakas nga minti na itagtaga-inap kaw. Anya day ta na itagtaga-inap mau? May papan ka di kanya? Uwan ko raw, dakas tinapasamakan ka. Anya nga rutin na pasama kanya iti tagtaga-inap mau? Kampay iday, natay ka iti tagtaga-inap kaw. Anya! Uwan ko raw, ay na nakalungon ka iti tagtaga-inap kaw. Agsangsangit a kampay iday. Yay, anya ka nung iti makagapaw? Apay natahayak? Nakatilmon ka iti tulang. Yay! Iso nga imayak dito'y balay mau, tapno masumang tidakas at agtaga-inap kaw. Kasano ngay asumangan? Ilibrinak iti pabasahay, amapan ijay ilay. Ha? Babaan day tang aramidam, masumang tidakas at agtaga-inap kaw. Ilibrinak iti pabasahay, taagudo nga. Ay sus! Dakas day tangar aramidam maribanang. Ha? Apay, marituyag. Dakas ti agsagad kan agibulang iti basura no kastoy asumipnged. Na, Pumanaw ti swirtay. anya? Wen, maribanang, mamati ka kanyak. Kasla ibulbulang mo ti swirtay no agsagad ka iti sumipnged. Kasta aya, marituyag. Wen, maray. Kitnay,
Adong tinaibuleng mo. Ay, sigurado api manawang jeswertay. Ha? Sumangam adagosan maray. Ang mga nuag na nayon ton nga agmalas ka, no di mo masumang. Ay, anya nga ron nga iti aramidag. Gapota swerte timbeleng mau. Ikanak iti kwarta. Anya? Wun maray. No dakkel aswerte ti pimanaw, dakkel met agatad ti itad mo kanya. Ay, awan ti maitid ko kan ka adakkel agatad. Sanga gasot laeng tada iti bulsak. Mabalinin maray. Ala, itad mon kanyak deta sa nga gasot mo. Adapay utang mo kanyak, ah? Anya? Kasano ko maanak ka utangakan ka? Dakkel agatad ti kidkidawag. Tapno masumang ti malas akumpetken ka. Basit lagatad ti sa nga gasaw. Iso nga dapay utang mo kanyak, maribana. Anya? Anggal, Bakit ka malungkot, Kwarong? ipatpatag ka, anggal. Ha? Manipod idi ubingak. Si kanti kakakuyag ka. Na, Tinartari pa ito na ka naimbag. na, Inyar aramidan nak idi iti palsiit. ha? Sikati silaw ko, anggal. Sikati amin ka. Sikati nangayaywan kanyak. Sikati mangbangon kanyak. Numaitib kulang. Ay. Anya ti mapaspasamakan ka, Kwarong. Marikirik na kanggal. Dandanin ti apit ka. Na, Kanayon kulatan na mapampanunot ti tagtagainap ni Nana Tuyang. May papankanyak. anya na itagtagainap na. Naitagtagainap na anatayak ka naon. Anya! Unang ka! Kayat ko pa iti agbyag. Diyak kayat ti matay abaan. Kwarong. Mga sawa akpay mat kumaa. Na, Diyak pa'y napadasan ti imnas ti ada asawa na. ah. Arapap ko ti madan iti pamilya. Di mo arapaapon ti maadan iti asawa. Ah, Mga makasara ka iti agdanog nga asawa. anya? Mga makasara ka iti boxer nga asawa. Iso nga agbaak kalatan. Ikagro nga ba? Huston! Joke unlay! Kapitan, anya tikit kita dita kasamekan. Yaman nasabat ko ang nangisit a pusa. Nagdakil. Nagturong mo't di ta kasamakaan. Anya, adda nasabat mo anangisit a pusa? Oo. Nangisit ti kulor na. Kabut-butang tila nga na, Mari. Ay, sus, nakabutbutang kapitan. Ha? Apay akas taon na ti butang mau. Ay na, adda ka di papanam ita, kapitan. Win. Mapanak ko may di munisipyo. Dapagsaritaan may kanya pumayar. Ay, di mon patuloyin ti mapan, kapitan. Malas ti pasimuda ang tinangisit a pusa na sabat mo. Anya? Wun, ang mga numadisgrasya ka iti papanam. Kasta nga ta. Mamati ka kanya, kapitan. Malas tinangisit a pusa nang runa numasabat mo. Di nakman but-but ngin, Maray. Amom lang arudan a nervyoso ak. Ay, nasaan ka but-but ngayon, kapitan? Ay, no kayat mo. Sumangan ta ti malas akumpetken ka. Anyat pang sumang mau, Maray. Gaputa ayop tinasabat mo. Dingwen met ti parcem, tapno masumang ti malas. Anya nga ti partin. Mang parti ka iti pagasawaan a manok, kapitan. Kukam jay ulo kan karay kay na. Kukwak mat jay bagin. Naa. Wen, babaan day tang aramidem, masumang jay malas akumpetken ka. Ay, sigurado ka ah. Ay sus, wen ko na lang aruden, kapitan. Jay darati pagasawaan a manaw. Iparakupok mo iti dalan ang nakakitaam iti nangisit a pusa. Tapno masumang ti malas. Ay. Da. Apay ngay. Awan mo tanjay pagasawaan a manok may. Sa dino ngay tinapananda. Antay. Anya ti sapsapulam. Ay, di kakaisuna a pagasawaan a manok may.
Awan dametan. Pakanek ko maida. Hoy, kuna ka man no amaw. Tiyan niya, kwarog. Pinarti ni Uncle J pagasawa na manukyaw, anday. Anya! Unanday, pangsumang na kano iti malas. Ayan ni uncle mo nga inteng. Anday J sirok ti mangga. Sangsangitan na J duwa nga ulo kan karay kay ti manok anaparte. Na. Apay anangalang ka iti bunga ti papayak, adi mo impagpakada. Pare ba daw? Kasano ko ba nga ipakadak? Kat awan kamot itay paray. Anya? Agbain ka mata. Mga lakalatan iti bunga ti papayak, adi ka agpakada. Ay, ipakadak itad tadakan. Dumawatak, iti bunga ti papayam. Paray. Agyaman na ka, inakaon. Pare ba daw? Agsubli ka! Tinawanan bain pare ba daw? Nagpuskol ti rupa na. Arig na nagtakaw iti bunga ti papayak, gapu iti inaramid na. Madanagan akdungaw. Madi man ang tiriknak. Anya nga minday ta amarikrik nam. Aya, Saan samot anasumang jay malas ngay bagbagan ni Marituyang? anya! Kasaritak to ni Marituyang. Nasakit tulog. Kanjak makaturog. Anya! Danugan nakmantap no makaturog akdungo. Straightem tiro pa. Naa! Ha! Anya manuday ta mapampanunot mo, intay. Kaya't ko garap ti maturog ngamjak mit makaturog. Talaga nga dansa ng gamod kanya. Agkakanat manuday ta mapampanunot mo. Inikat samit di manggagamon ti tuturugak. Ay, madiday tuyad nga mapaspasa. Apay ngawan silaw ta dito'y salas, tuyak. Napundi je bumbilya. Nagsip nga dito'y salas. Awan aya, ti extra dita bumbilya. Noada ding kabil kaun. Ay, just kay. Ay. Amo ka tuyang. Adda na panunot ka, arimidyaw. Tapno maadaan ta, iti silaw. Anya day ta na panunot mo. Inakalain, di silaw ti pustay. Isupay laeng, taramatin ta. Anya, ulyam je pustay di ta rubayan. Wain, amuda pa'y aya. No asino tinangala iti silaw ti pustay. Ay agoray ka ba daw? Ang mga nuad na makasipot kan ka atanaw. Ay, awan. Anyang awan, limabas itay dagiti tanaw. Agrunrundada. Ha? Dili ka daw, numatiliwanda ka. Ay, kit timing Uray saan pa'y nga ita, ti panangalak iti silaw, iti pustay. Mayat matkit di day ta na panunot mo. Tapno saan tan agumatang iti bombilya. Kumustan tirik nam, inteng? Mayatan. Kurang aklagayam iti turog. Masapol kulat ti ina na. Ado nga mintar aramidak iti barangay hall. Talaga, mate. Amok anabannog kalaeng, iso nagsakit ti ulom. Nalabos nga min ti panagpampanunot mo. Iso syempre, di ka makaturog. Agluto ka man iti pagarmusaran ta mapisinak. Ay, itay pa'y nakaluto ak iti pagarmusaran. Ala, bumangon ka nga ruden taing kamanganan. Ibangon nakman ta nadagsin ti bagik. Anya! Sige na. Nadagsin ti bagik. Diyak ka ba ilan ti bumangon? He? Bumangon ka kit din? No di ka pa'y bumangon, balunatan kan. Ha? Bumangon ako. Na! Tumaraya ko na mapanidya ko sinabot. Ay, nada! Timarayan! Ay, pakawanam apo, timpadawat mo nga asawa! Good timing, tuyang. Awan, dagiti tanod nga grunda itarabe. Wun, darasam kiti umulay. Denglak ana imbag ti kawayan nga agdan. Sige. Umuli ako, tuyang. Kartingam nga alaen ti bumbilya. Alwadam ano makuryente ka. Wain, tuyang. Alay ko ti... Ay, sus! Natinagan!
Sakit entero abagay. Ay, badahong jak kaya't amatay ka. Ay, nay, maglakit din Taad dada kapitan kan kwaraw anang itaray kan ka dito ospital. Ay basol yung tinapasamak pare. Mare. Panggapyo pa yung takawan ti silaw ti puste. Pakawanan da kamay, kapitan. Ay may sakamay. Mga pa'y ba't anamati kami kan ka? Nagsasao ka iti saan apod no? Kampay iday, masumang mo ti malas. Ang luklukwen na kamay. Naamiris mi daytan maray. Asaan apod no dagiti ibagbagam? Matay ni Kwarog. Ano madisgrasya gaputan nakakitak iti nangisit apusa. Ni apod Diyos lang ti makaamo. No kano ti ipapatay ti may sa tao. Ay, pakawanan da, kapitan. Talaga mo tamang lukluko tapno makalibri iti pagplitay. Malala! Balbaliw kayo nga agasawa. Kita nyo tinapasamak. Nabalsan kayo at dinaura. Ay, nanatoyang kanta tabadong. Husto ni kapitan. No dakas taramid yo, agbalatag matlak kada kayo. Ala, sige. Ditang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanan ng liabida tayo, aray. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bolyeser. Ken iti direksyon, Virgie Pagloy. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.